Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda ka mat, Marinena, anya tigagaram. Bumulod ako maitipala, Mari Lorna. Ne, anom ti pala, Marinena. Ay, siyempre, usaran nila kay ko, Maray. Mano, ti kasapulam. May salaang, Maray. Isublim mo laada ko sa. Uwin ka di, Maray. Anya ti pagkit-kitam kanya kaya. Jak amaw, ti mangisublay. Saan matkit di, Mare? Ngam i-care off ko kan ka, narigatan numapukaw. Day talaang gaya, Maray. Awan ti parikot no may papan iti day ta. Di ura ilistampay ati buludag nga pala, Maray. Mabiit lang aron, taalaag ti pala abulbuluda, Mare. Nakita ka naggapo iti ayan nyo ni Manang Nena itay, Manang Lorna. Anyang itiin maritis namanan. Awan mo at bakla, bimulod lang ang itipala. Anya! Kat pinabuludang. Wun, Ay na wow. Kasano ngamin kat di daan mo nga iwanan nagiti sa nikwada. saan ta napagsaritaan ti may papan iti day tabanag bakla. Agrubat takit din, ta sigurado nga ado ti ipaaramid ni madam. O sige, agpalisak lang. Urayan na ka. Nalpas ka dun ti aramidam, gari lakay. Nalpasan bakit? Mabalinan nga isublim ti pala binulod mo iti kumarem. Isublik to no mawaya anak lakay. Ah, Idulin mo pa'y laang. sige. Di mo liplipatan nga isublay, Ay no, wan. Sa anak mo taman ang lilipat lakay. Idulin ko nga rot iji kusina. Nasaysaya at pa'y lakay. Narigatan no, basta ibatim latta dita paraangan. Ang mga nutakawan dagiti lumabas. Dalosak B8. Inton kuan idulin kon. Amangan ngamin no aglati. Ay, si kamat gaya Mari Delia. Di mo mat-impact pa ka mo nga umay kagpasyar dito'y balay, Maray. Mapanak ko madita laod, Mare. Mapanak bumulod iti pala kadananang. Ay nawaw, adamat ti pala dito'y Mari Delia. Supay lang ti buludo ma. Mabalin ka day, Mare? Wahon, apay kit dinasan. Ay, alaman nga ron, Mare. Isulatan ti buludak, tapno saan ako nga agpalaod. Nasaysaya at pay, Mare. Ay na, agyaman na ka, Mare nena. Awan ang yaman na, Mare. Ay, agtugaw ka pa'y tagtimplak iti kapeta. Ay, saanan, Mare? Inton maminsan tulangan. Sigurado ka, Mare. Wen, Mare, nagtix ngamin ti asawak akasapulan na kanun ti pala. Mabit lang nga rod, Mare. Taala at ti pala abuludam. Awan mo tay pala iji kusinan bakit? Apa insublimon ko ni Marilor na. San pa'y, Gare? Ayan na nga rot. Binulod ni Mari Delia. Anya? Ti kumarem iji kabang-ibang abarangkay. Wan. Ay nawaw. Ay. Apay nga yung pabulod mo ay kat di tayo magkukwa. Amumot binulod tayo lang da di apala. Yung pabulod mo kay din iti sa balay. Sana bali ata ni Mari Delia matinang ipabuluda. Unangam kasanulangan no madadaal ngay. Saan mo't siguro, lakay? Ay naapo, aramid ka iti pagparikutan. No insublim ko na da di apala. Di nalpas ko man. Nakaimimot ka mo't lakay? Binulod Binulod dalaang kastakit din ti bagam? Una, tanong madadal da jay. Sika ti agsungbat ka ni Marilor na. Ta sika tinang bulod kan ko na. Saan ka di pa ngayon subli ni Kumari Manina? Tay binulod na pala, anak kao. Saan pa'y nga rod tatang?
Mano alawas ang tinapalabas. Nga mawamati ko na nga isublinan. Ang mga nus-usaran da pay laang, tatang. At nga nga to sa right. At damat daan apala tayo, tatang. Isupay laang ti anusan nyo nga usaran, Anya, pa'y nga ron nga iti maramida. Bayan nyo, mapanak to iti ayan damari nena intun madamdama. Wan, isublinan no niya ti binulod na. Tapno ada mo usaran tayo, Wen, di kay madanagan, tatang. Isublin to ni kumarik ti pala tayo abinulod na. Agkapita pa ay Marilor na. Saan akapiti gagarak, marinena? Ah? Imayak, tao may kualaan ti pala abinulod mo, mare. Nalipatam samutin nga adda ti binulod mo. Ay, kwa Marilor na. Siya kunti may takas labisi ka mag. Ay, kwa ngamin Mari. Binulod ti kumarik di takabangibang abarangay ti pala binulod ko keng ka. Anya, impabulod mo iti sabali? Wan Mare, kataging gaita saan na pa'y nga insubli. Ay, siyak tulatan ti mangitulod iti ayan niyo no isubli dan Mare. Naa, tasi ka pa yung tag-desisyon no kaanong mga isuble? Di ka makaaw-awat Mare. Binulod da nga road, iso nga awan ti may sublikken ka, ay nawaw. Ay kat mapan mo alaanan amare. Alangan mo't asyak pay laang ti mapan mangalay ti kumarem. Alawunan, agsardeng kan. Di kan agiskandalo iti paraangan may. Iskandalo sa kamay. Ayan nga, ti pala ako ng amapan mo alain. Ay, makapasurunday ta ang marinena. Apay ngay. Impabulod na kit din iti sabali ti pala a binulod na kada kami. Ay na, naglukon. Binulod na kada kayo sa ita. Ipabulod na iti sa bali. Day tangarod kat. Makaungot pa'y itay. Iskandalo sa akano. Ha? Ay na, dilagbain. Day tangarod kat. Ay, naimbag-an. No saan nga agungat ni Tata Pepe? Numaamuan na talaga ang makaungot day jay friend. Siyak tumanin tinakakaasi nga agpanunot iti irason ko tapno saan nga ag high blood ni tatang. Puno ka man, Lorna. Agul-ulbod ka niya. Heh, makabula dahil. Asan ngayon sub-sublay dahil ako marim ti pala. Kuwang amin tatang. Anya, siya ka, ti mapan mangalay ti ayanda. Ay, saan tatang? Awan mo't laang ti maisublida numapan kayo. Di rimwar ti pudlaw. Sa dino nga raw dahil ti ayanday pala. Ibagak man laang ang tipudno kada kayo tatang. Impabulod ka no ni Marinena iti kumari na di takabangibang abarangay. Anya, anda ni di ka bang ibang barangay ti pala tayaw? Wen tatang, sana bale, taimbagak mo't amapan na alaan tapno maisubli na mo't taon. Ay, rumbang lang! Saan nga gar-aramid dahil ka kumaray? Binulod na lang. Itay pabulod na iti sa balay. Ay, nawaw, ti kasta klase ti tao. Umay kon isubli to'y pala abinulod ko, marinena. Ay, naimbaglaangan ta imay kamari delya. Sapsapulan nga minti kumarik nga iskandalo sa dayta pala. No kasta, saan mo gayam ako kwa ti impabulod mo apala, mare? Wen Mare, binulod ko iti kumarik. Mala, si kanto ti makaamwa mang isubli, mare. Wen, isublik to matlang inton matamdama. Makapasurom. Palalaan, umaykit din agiskandalaw dito'y paraangan may. Anya? Ay talaga nga iskandalo sa dayjay ang Marilor na. Ay kat, anusam amare. Talaga nga adda ti kasta a tao. At tuyan ti pala binulod ko, Marilor na. Awatan mo, tapno awanan ti ado asaom. Ay nawaw, saan aday tatipala mi abinulod mo, Marinena? Anya asaan? Ming-mingam nga min anaimbag Kabarbaro ti pala abinulod mo kada kami, Mare. Kita man no agrup-ro papayla ang apala day tamare. Daan pa yan,
Kanay, aglalate. Gagangay na ata na usarkit nga raod. Ay saan ko nga awatan day ta apala, mare? Na, di mo kayat nga awatan. Inton kwan, agiskandalo ka manan. Ibagam tumanan, asaan ko nga insublay ti palayaw. Sukatam ti pala a binulod mo, mare. Iskandalosa ka talaga. Kayat mo ti makiap-apa. Gapo iti kinairresponsablem na dadail ti pala mi a binulod mo. Asino nga min tinangibaga amapan mo ipabulod iti sa balay, ah? Na, Sa maysa, di nakaw-awagan iti iskandalosa, ah? Kada taadwa, sikat iskandalosa, ipasampay laang ngamin kanya. Dito'y balay tinagapuan ni Nina. Sana ya? Wen, inyag na ti pala tayo, tatang. Ngamdaan, iso nga impasukat ko kankwana. Ha? Basol na matlaang, ah. Api ngamin nga impabulod na iti sa balay. Eh, sigurado nga, reklamon to mananday dya kumaray, manakaw. Oray man nagreklamo kan kapitan. Ha? Nalawag nga iso ti kamali, tatang. Adaken kwa na numapan manen agis skandalo iti barangay hall. Isumot lang ti mga aramid iti pakaibabainan na. Eh, sa bagay. Eh, narigat mait. No di tagtagaray. Una, pudno lang unay day tatang. Agruam dagita at tao. Bakit? Kumusta? Insubli mo, pala ni Marilor na. kasano ko mga may sublik kat di namat kayat. Ne, apay ka na? Saan ka no aday ta ti pala da, binulod ko. Ay, nawaw. Apay, iso na ito, di pala da? Uy, Ne, apay, anyat na pasamak iti da ito apala. Kasla do mo tinagdalanan nan. kat gagangay na ata na usar nga road. Maawata ko, no apay, di na kayat nga awatan. Daan mo nga minan. Kinani, aglalati pa yun Ay na, nagadukot nga amo day dya Marilor na Uray aglatlati at apalalat tamay. Tinasaya at kay Jili, tagumatang ka iti baro. So katam ti pala, binulod mo. Tanay, daanan. No apay ang pabulod mo iti sa bali mo. Ay saan? Ni Maridelia at irumbang amang sukat ay so tinaudyan ang bulod. Ha? Kanya. Naimbaglangan, tanasalaw ka dito'y dalan, Marilor na. Adda ka din ti kasukat ti palame, maray. Awan pay, ngam amaw mare. You are barking at the wrong tree. Naa, anya abarking at darong trimot alawlawatam marinena. Sana rumbang asyak ti mang sukat iti palayo mare. Ngamen, ni Mari Delia di takabangibang abarangay tinaudian ang usar. Isumat lang tinakadadaal mare. Ti kayat mo asawan, siyak ti umasidag iti kumarem. Wan tay sumat tinakadadaal. Saan mat asyak? Naa, sika ti pinabuludak mare. Kayat asawan day ta, sika ti responsable. Di ka man agar-aramid iti gulo. Itad ko tinamber na. Tada kayon ti makamungag sarita. Ay saan? Sika ti pinabuludak. Iso arumbang laang asika ti mangisuble marinena. Saan asyak tinakadadaal kunak lang arudan? Uray saan asika? Basol mulat na. Ngamen, si kamat ti may bimulot kanya. Anya? Uray mapan ka agreklamo kan Kapitan Mare. Naglawag asika ti kamali. No di mo kumangamin impabulod iti sabale, di awan kuma ti parikot mo ita. Ay, nangaguti saritaan nyo iti kumarim itay. Ay nawaw, nukas ta, napigsagayam ti boses me. Katwan! Ay na, mangag iti entero a barangay sika. Uray no pudno mo ti bagbagak. Makapasurun day ta ang marinena. Ag-play safe man nga minen. Syakit din ti parigaten na amapan makisarita iti kumare na. Ay, day tangarod ket. Nagture da mangibaga iti kasta ket isumit ti kamali. Talaga nga iskandalosa. Walang modo. Mas dawa ka. Ay na, siyak pay laang ti pangibagaan na nga iskandalosa. Ket iso ti saan anasaya at akasarsarita. Ikaman ki di iti pagnakman na? Talaga akasta ti aramida. No saan na pa'y asukatan ti binulod na.
At tuyan, ti sukat ti palayaw. Naimbag man, ta nagtungpal kamot laang, Marinena. Wan tapno awanan ti ado asaom. Naa, kasla basol ko pa'y gayam, Mare. Basol ko no nadadaal ti palame, taim pabulod mo iti sabale. Saan ka mata makaawat? Sika, ti saan ang makaaw-awat, Mare. Malahuston! Iskandalosa ka talaga. Naa, tasyak pa'y ti iskandalo sa ita. Wan tauray simple laang abanag, agaramid ka iti iskandalo. Awan ti modo, Mare. Saan ka di nga iskandalo sa ama ko na, ti kasta aklasing ti tao? Sika, ti iskandalosa. Nalaing abumulod. Inton kwan, isupay ti addaganas na nga agunget. Ha? Pumanaw kan, Mare. Di ka manin agiskandalo dito'y paraangan, met. Saan ta pa yan alpas na nagsarita? Pumanaw kan! Tawanan ti rumbang apagsaritaan ta, Marinena! Di ka no may bumulbulod, ha? Ay, si kamat gaya, manang nena. Anyat masapul mo, ha? Ay, kuha kuma, bakla. Anya, ibaga mong tabisi at. Mabalin ka di ti bumulod iti batya. Anya? Pabuludan na kuma. Ngamin, nadadaal ti batya mi. Sika lang ti amo ka mabalin ko pagbuludan. Imot mo ngamin ni Marilor na. Sa maysa, no saan mo nga itad ti kayat na, agis skandalo adagos. Ay, anya nga minang tibuludan? Ba't siya? Wan, isublik to no makagatangak iti baro. Mabit lang, ala at tibulbuludem. Ay nawaw, nakabaybayag ka mutan bakla. At to yan tibulbuludem, abat siya. Ay nawaw, day tati pabulod mo? Daanan? Di mo kaya? Daan mutan. Mausar pa'y aya day ta? Wan taura di mon isubsubli, kukwamon, mabalin. Ay narigatan. Ama nga no aramidam kanya, ti inaramid mo ka ni Manang Lorna. Naa, Jak kaya, tagpabulod ka ragiti tattao, di na mo ti agisubli iti binulod na. Ay, nagado apakais-estresa. Di mo nayunan. No di mo kaya't abuludan day tabatya. Saan ko nga ipilit? anya? Ay, nawaw! No adda binulod mo, isublim. Iti kasta, pabuludan da kan tumanen. Saan kat nga ipabulod mo mat, iti sabali. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.